Изаамҭанытәу жәлар реизара аилатәара амшхәаԥштәахь инаган 15 зҵаара, иара убасгьы даҽа хызҵаарак ацҵан. Аԥсны Ахадеи Жәлар реизара адепутатцәеи рықәратә ценз аизырҳаразы актәи аԥхьараҿы аиҭакрақәа рыдыркылеит. Убас ала, аҳәынҭқарра ахадахь акандидат иқәра 35 шықәса аҟынтәи 45 шықәса рҟынӡа инаскьагоуп. Адепутатрахь акандидат 25 шықәса инаркны 33 шықәса рҟынӡа. Ари азҵааразы 15 ҟаиҵеит Дауҭ Хәытаба. Иара инаҵшьны иазгәеиҭеит, ари ааԥхьара аҳәаақәа ирҭагӡаны раԥхьаӡа акәны Аконституциа аиҭакрақәа шаларгало. Избан изызцәырҵыз ҩыза азҵаара иумҳәар алшаӡом, ҳауаажәларгьы нас знык миллионтәым хәыҷык абри аганахьала иақәцәажәахьеит, иалацәажәахьеит, ҳауаажәлар ирҳәо акоуп, иара аҭагылазаашьа апарламент аганахьала ирыӷәӷәатәуп, иалахәу апарламент аԥышәа рымазароуп ҳәа нас ирацәаӡоуп ацәажәарақәа ицәырҵыз, убри аҟынтәиоуп ари азҵаара зцәырҵыз, гхас иҳамоу сара излазгәасҭо ала абри азҵаара аганахьала иахьа уажәраанӡа иҳадаҳкылар акәын, шықәсык анынха, уажә адкылара ҳаналага, еиуеиԥшым акәамаҵамақәа зцәырҵны, аԥырхага аур ҳәагьы сацәшәоит ҳәа аус еицуны, ирманшәаланы иҳадаҳкылап ҳәа убыс агәаанагара сымоуп. Актәи аԥхьараҿы Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа ралхразы Аконституциатә закәан аԥсахрақәа алагаланы ирыдыркылеит. Уи азырхоуп алхыҩцәа рсиақәа рышьақәыргылара аԥҟарақәа реиӷьтәреи ареспублика атәылауаа ралхратә зинқәа инагӡаны рынагӡара алыршареи. Азакәан апроект азырхоуп абжьыҭараан асиақәа рҿы агхақәа реиҵатәра, уимоу алхратә процесс ахьчареи ииашаны амҩақәҵареи. Жьҭаарамза 5 официалла Аԥсны ныҳәатә усуратә мшны ирылаҳәоуп. Аныҳәатәи агәаларшәаратәи мшқәа рзы азакәан аҿы уи иашьашәалоу аиҭакрақәа рыдыркылеит. Азакәан апроект аус адулоуп арҵаҩцәа рсоциалтә статус аизырҳареи ауаажәларреи аҳәынҭқарреи рыҿиараҿы рлагала азхаҵаразы. Азҵаара ҳазцәырҵит, абас нас иашахома хазы анҵара, аха ҿырԥштәыс иааган 58 жәларбжьаратәи аҳәса рымш, уи иарбоуп, ус анакәха, ԥырхага ҳәа акагь ҳамаӡам, ҳәарада ҳадгылоуп, нас, арҵаҩы иџьабаа ибзиаӡаны иаҳдыруеит, уи аилкаа ҳамоуп. Ауаҩы ихаҭара ашьақәгылараҿы, еиҵагылоу аҿар рааӡараҿ, доуҳала реизҳараҿ, аҵаси ақьабзи реиқәырхараҿ абызшәа мырӡразы арҵаҩы иааникыло ҭыԥ ҳаракӡоуп, уи зегьы иаҳдыруеит. Сгәы иаанагоит, жьҭаарамза 5 ныҳәатәы мшны, арҵаҩы имшны алаҳәара, арҵаҩы изанааҭ ахьынӡаҳараку, уи иџьабаа аҳәынҭқарратә ҩаӡара аҟынӡа иҳаракны ахә ишьатәу аанарԥшып ҳәа сгәы иаанагоит. Адепутатцәа актәи аԥхьараҿы ишьақәдырӷәӷәеит акоммуналтә маҵзурақәа 50% ахызшәаауа Аԥсны атәылауаа ркатегориақәа. Убасала, уахь иаҵанакуеит ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәа, ашколқәранӡатәи ашколтә зеиԥшҵаратә усбарҭақәа рырҵаҩцәа, зылшаратә ҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәарақәа, зхала иҟоу атәанчаҩцәа, иара убас агәабзиарахьчара аусбарҭақәа рҿы аус зуа аиҵбыратәии абжьаратәии амедицинатә усзуҩцәа. Аԥсны аҭыԥантәи ахаланапхгараҭаратә усбарҭақәа рахь адепутатразы акандидатцәа рықәра 25 шықәса инаркны 28 рҟынӡа ишьҭыхуп. Азакәанԥҵаҩцәа уи рыдыркылеит бжьыҭарала актәи аԥхьараҿы. Алхратә комиссиақәа рлахәылацәа рзы ақәратә ценз шьақәдыргылеит 25 шықәса инаркны. Иара убасгьы урҭ ахьышьақәгылоу араионқәа рҿы иааиԥмырҟьаӡакәа инхозароуп. Алхратә бюллетеньқәа ртекстқәа уажәшьҭа аҳәынҭқарратә бызшәақәа аԥсышәалеи урысшәалеи еиқәыршәалатәуп. Шьазина Ханагәуаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.